আমালোকক দান বৰঙণি দিয়া হৈছে। তাৰে ভিতৰত আমি খৰচ কৰা হ'ল। গতিকে যিসকলে আমালোকক দান বৰঙণি সাহায্য দিছিলে, সেই তেওঁলোকক সেইদিনাখন সভাত আমি সেইসকল ৱেল উইচাৰসকলক আমি thanks giving আমি প্ৰদান কৰিছিলোঁ, ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছিলোঁ। আৰু central committee CPIMLৰ তৰফৰ পৰা আমালোকক 9500খন নিৰ্বাচনীৰ পতাকা, অৰ্থাৎ এই ফ্লেগটো আমাৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটি আৰু বিশেষকৈ বিহাৰ ষ্টেট কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আমালোকক প্ৰদান কৰা হৈছে। আমালোকক এই নিৰ্বাচনীৰ সামগ্ৰী আমালোকক প্ৰদান কৰিছে। আৰু ইলেকশ্যনৰ যিটো চিম্বল, এই চিম্বলৰ যিটো বেজ, 6000খন তেখেতসকলে আমালোকক প্ৰদান কৰা হৈছে। এই গোটেইখিনি লৈ পেলাই এই এটা এটা ফ্লেগৰ দাম আছিলে 13 টকাকৈ আৰু এটা বেজখনৰ দাম আছিলে 2 টকাকৈ। গোটেইখিনি আমালোকক তেখেতসকলে সাহায্য দিছিলে, সামগ্ৰীৰ সাহায্য দিছিলে। 1,35,500 টকা মূল্যত এই সামগ্ৰী আমালোকক চেণ্ট্ৰেল কমিটি আৰু বিহাৰ ষ্টেট কমিটিৰ তৰফৰ পৰা সাহায্য দিয়াৰ বাবে বিশেষকৈ আমাৰ central committee CPIML liberation আৰু বিহাৰ ষ্টেট কমিটিক আমি সেই সভাখনত তেখেতসকলকো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। 3 নম্বৰ প্ৰস্তাৱ, আমি এই নিৰ্বাচনৰ গোটেইখিনি সমীক্ষা তথা ৰিপৰ্ট দিয়াৰ পিছত আমাৰ যি এছেছমেণ্ট, এই এছেছমেণ্ট লৈ পেলাই অকল আমাৰ 21 তাৰিখে যিটো আমাৰ গোটেই প্ৰাৰ্থীসকল, ইলেকশ্যন এজেণ্টসকল, আমাৰ দলীয় ফালৰ পৰা যি আমাৰ এই আলোচনা বহিছিলে, গতিকে তলৰ পৰ্যায়ত এই গোটেইখিনি বিষয়সমূহ বিতংভাৱে আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আমি তলৰ পৰ্যায়ৰ এই আলোচনা, বিশেষকৈ হামৰেণ ডিভিজন তথা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ডিভিজনৰ কাৰণে 25 জুনত এই সভাখন অনুষ্ঠিত কৰাৰ সিদ্ধান্ত লওঁ। ইতিমধ্যে 25 তাৰিখ ডংকামুকামত হৈ গ'ল এই আলোচনা। আৰু দ্বিতীয়তে ডিফু ডিভিজনৰ কাৰণে আজি বকলীয়া আদৰ্শত কিংচং ক্লাবত আজি এই সভাখন অনুষ্ঠিত হৈ আছে। আৰু বোকাজান ছাব ডিভিজনৰ কাৰণে অহা 30 জুনত চৰিয়াজান পাৰ্টি অফিচত অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব। আৰু আহিব লগা 2 তাৰিখ July 2022 CPIML Liberation Hills Party কমিটিৰ অফিচত ডিফু ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি বৰ্ধিত সভা দিনৰ 11টা বজাত অনুষ্ঠিত হ'বৰ কাৰণে উক্ত দিনাখন সিদ্ধান্ত লোৱা হয়। আৰু 4 নং প্ৰস্তাৱ, এই 4 নং প্ৰস্তাৱটো হৈছে আহিব লগা দিনসমূহত আৰু অধিক CPIML liberation শক্তিশালী কৰাৰ কাৰণে আমি CPIML membership আৰু টাৰ্গেট লোৱা হৈছে। এই টাৰ্গেট মৰ্মে 1 number Diphu district committee 500জন membership drive তথা সদস্য অন্তৰ্ভুক্ত কৰাবৰ কাৰণে সিদ্ধান্ত লওঁ। 2 নম্বৰ হৈছে বকলীয়া ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি, 1500 সদস্য ভৰ্তিৰ কাৰ্যসূচী হাতত লওঁ। আৰু 3 নং হামৰেণ ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ আণ্ডাৰত 500 জন সদস্য মেম্বাৰশ্বিপ ভৰ্তি কাৰ্যসূচী আমি হাতত লওঁ। 4 নম্বৰ হৈছে বোকাজান ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি, 500 জন সদস্য ভৰ্তিৰ কাৰ্যসূচী আমি হাতত লওঁ। 5 নম্বৰ হৈছে কাজিৰঙা ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি, 150 জন সদস্য অন্তৰ্ভুক্তিৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লওঁ। টোটেল আমাৰ মেম্বাৰশ্বিপ টাৰ্গেট আমি লৈছোঁ এইবাৰ 3150 জন সদস্য ভৰ্তিৰ। অহা নৱেম্বৰ, 9 নৱেম্বৰত 2022ত এই সম্পূৰ্ণভাৱে এই সদস্য ভৰ্তি কামটো সম্পূৰ্ণ কৰিব লাগিব। তাৰ বাবে সেইদিনাখন সভাত গৃহীত হয়। 5 নম্বৰ কাৰ্যসূচী হৈছে, এই প্ৰস্তাৱটো হৈছে হৈ যোৱা যিটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনত বিজেপি, কংগ্ৰেছ আৰু অন্যান্য দলত আমাৰ যিসকল দলীয় সদস্যসকলে ওতপ্ৰোতভাৱে জড়িত হৈছে, তেওঁলোকৰ বাবে আমাৰ দলীয় যি নীতি নিয়ম, সেই সাংগঠনিক তেওঁলোকৰ বিচাৰ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত, ডিচিপ্লিনাৰী একশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত এই প্ৰস্তাৱসমূহ, এই পাঁচোটা প্ৰস্তাৱসমূহ আমি হাতত লৈছোঁ। Lahelo ilitum kado-eta ining ichipi pon nangji alamthe uthai. Lapente kedamtang ilitum CPIML Liberation Party ahin pen ilitum kadokave bangso election kopi apotsi ilitum chepatedun nangkokji ma, labangso alamthe aphuthak ilitum ladak CPIML Liberation Party ahin pen kadokave son 13 alamthe pi aphuthaksi ilitum non batai labangso Karbi Anglong Autonomous Council election kachepatedun along ilitum alamthe pi labangso ilitum choningri alo mate appeal letter gohari potro alongsi ilitum paklang pon-iklo. Lasi number isi abangke ladak lahelo keklang bangso election along batai batai Congress I atum, BJP atum, Karbi Anglong, Dima Hasao arat aphan 244A mate Autonomous State alam chak chipipo, election haidetlo pulotangte latum doklip titi. Liberation Hills Party Committee ahin pen ke pudaklo. Lason chongthui chobai aparty aphan ilitum pangtheksi non kevangji apor ahok ahak labangso Autonomous State kapamanji aphan, ilitum kepalongvekji aphan ansose jakong chipharak ponji aphansi CPIML Liberation Party ahin pen non batai election ilitum ahin pen chepatedun. Son ni alamthe aphuthak ke lahelo. Nagaland lapente Meghalaya lapente kaprek kaprek a-district pen ilitum inter state lapente inter district ahavar along, labangso border along nonputa labangso nangkepet iphu Semson Sing Ingti kevan tekang ajila along ta non abangke chikom rom asonsi dolo. Lasi labangso boundary ahok ahak aphrang ateng kepadothipji aphuthaksi ilitum CPIML Liberation Party ahin pen ilitum arjapthip. ji aphansi bangso election along chepatedun. Lapente non het jong state government lapente Meghalaya government ahin pen jitu give and take, labangso longle phelang aputhak Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapente Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma, latum angbong give and take policy kedeng abangke ilitum CPIML Liberation ahin pen, Hills Party Committee ahin pen ilitum chekroidun thekthe. Sonthom aputhak abangke lahenlo, BJP a party ahin pen 2014 aningkan Narendra Modi bangso Prime Minister seme kedeng arni pen alangli rat aphan kachechak alam eson ta pateng thupe. Bangso angbong pen keduk kelak arat atum aphan foreign black money vanpisi 15 lakh, 15 lakh account along thapiji pu lata chobai. Sonni alamthe aputhak abangke ladak damtang ningkan phlikep aphrang kopipi ma kachokche. Non nelitum BJP asorkar ahin pen labangso ke kepleng amde, kechok amde adim papleng ponji aphansi nelitum klem ponji. Bangso angbong pen India along riso ejang lo kacharli kethek tang ariso ejang atum aphan ningkan isi along kuti hini ni sakori piji pusi chicharlo. Lapente Young India bonai pusi pulo. Sitame pini abangke alangli ahin pen labangso Young India lapente ningkan isi along bangso kuti hini ariso ejang lo charli kethek atum aphan sakori piji pusi chicharlo. Sita labangso sakori abangke alangli abangke non ningkan sirkep kengkam chejorlo, non anta kuti isi ke aphi alam lo sakori kipi, labangso a-record masi ave. Non abang theklonglo, Agnipath pu sakori pini abang epaklang ponlo, central government ahin pen appointment pipo pulo, non abangke lo kacharli kethurmi ariso ejang atum aphan sakori piji abangke Agnipath pu sakori pilo, laso sakori amiyad abangke 4 bosor aveji pudet pen abangke pini India along riso ejang atum abangke pini ke hur chudut. Lasi pini ke India eplang amatsi labangso Agnipath asakori riso ejang atum abangke protest pini ke thurpak. Lasi pini CPIML Liberation a-party ahin pen, ilitum ahin pen kepulo, je lason chobai chongthui a-political party lapente 2014 pen Narendra Modi India ariso ejang atum aphan, arat atum aphan kachongthui kachobai, labangke CPIML Liberation a-party ahin pen nelitum kroikre. Lasi nanglitum jongsi sahos do pulo tangke, to sakori pi thekthedetlo tema. Sita anuttin lo kacharli kethek ariso ejang atum aphan chiklo ejon along unemployment allowance 5000 tangka nanglitum riso ejang atum aphan pinon. Lasi labangso CPI